Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Acá gorí de onora bekkún bála asó. Alhamdulillah, añí yó bála así. Aijja ekkán bicí zoruri mesej loi házir óiyi fura Ruáingga koumor muúntun. Ze mesejgán niki geilla háliya ARSA r torfóttu ekkán video space bair goijjé. Video space híyanor mazé becá bicí golot hotá ókkol hoiyé, ar kissú hotá bála óileyo, ar kissú hotáre zasé, ar uggúa Ruáingga tonzimoré zasé hétab goríyore hotá hoiyé. Nize gom kólaiyóre ar zonoré zasé hóraf gorí hotá hoiyé, yián honóttor mazé koume mani noloibóu. Fura koume siné, ARSA hoóde íba hondila de, ARSA ye fura koumoré hondila goijjé de, ARSA ye fura koumoré hondila dóngco goijjé hoóde hotá yián fura koume sáf sáf zane. Añí ARSA r hotá yián hoitó saiyum, 2017 r mazé ARSA ye ziyán ekkán koumor hókolla hoiyóre tará ham goijjé, tará thíyaiyé, é ham yián aij foijjonto óiyoré nuaiyé. Misá hotá hoói hoói aij foijjonto misá hotá hoómbará asé. 2017 r mazé fura koumoré góttu bair gorá bái Bangladec 10-12 lakor uore sáhara luwa baiyóre koumoré ze zulúm gín cúru goijjé, é zulúm íba koume honóttor mazé forai nofaribóu. Ze októr mazé Bormár mazé zibá Mistor Kofi Annan goillé, híbaye ze thaimor mazé Ruáinggar hókolla, Ruáinggar raitolla bóli hotá hoitó giyé, ze hotágan loi niki ze dinor mazé space dibou, é din híbar raitor mazé zasé, ARSA ye zasé, hámla gorí dec kobza gorí félai fón gorí, WhatsApp or kuna sibi, fura Arkanoré kobza goijjé fón gorí zasé, fura koumoré fool gorí félail, fura koumoré Bangladec sáhara luwa baiyé, híyan fura koume sáf sáf zane. Ar ekkán hotá yián hoitó saiyum de, ARSA ye hotá yián zasé, yiántun hoyek bosór age Jomuna TV ye suwal juwab goijjé de thaimor mazé ARSA ye é Mistor Kofi Annan hotá yián juwab di nofaré. Añí aró hotá yián hoitó saiyum de fura Ruáingga koumoré. Onora hoói faro, ARSA ye Ruáingga ókkoloré ze kotole amgín goijjé. Tará 2012 r mazé, 2016 r mazé ARSA songgothón toiyar gorí Ruáinggaré tabbe goijjé hoiyóre, Ruáinggar nojuwan ókkoloré, ar Ruáinggar elómdar ókkoloré, Ruáinggaré zasé maa bóin ókkoloré becá bicí zulúm goijjé. Ze zulúmgán niki fura koume honóttor mazé forai nofaribóu. Tabbe goijjé hoói, sárafat tabbe goijjé hoói, gáñthi mari giyé hoói, fulicor fúañti áñtto hoói, dhoilla bodhoilla hórkot ókkol diyóre zasé kotole am gorí mari félaiyé. Yián honóttor mazé córiyote ejazot nodé. Honó evidence sára, honó forman sára manúic uggúa fulicor fúañti, Bormár hókumotor fúañti áñtté, gáñthir mazé góille hoói, ze manúicgúnoré kotole am goijjé, yián fura koume honóttor forai nofaribóu. ARSA ye aziya nizor gaaré sáf nogorí, ar zonoré hosúrit félaiyóre keéngorí bura hórkot gorí hotá hoódde, hotá yián honóttor mazé mani luwa nozá. ARSA ye aró hoóde ki, añára bekkún ek óibolla sai, añára Ruáinggar átiyar dóijje de dhái ókkol bekkún ettefak boniyóre añárar hókkoré añára loito sai. Hotá yián zasé miçá hotá, yián ARSA r misá hotá, yián honóttor mazé ói nofaré. Añí fura koumoré yián hoitó saiyum de, ei thaim ibár mazé bekkún Ruáinggar átiyar dóijje de dhái bekkúnottún ettefak gorí ham gorá foribóu de thaim híbar mazé ARSA ye aziya ar uggúa gurúforé hétab goríyoré hotá hoiyé de yián becá bicí bura hotá, yián honóttor mazé koume mani noloibóu de yián añí acá gorí. Toi añí ARSA re arekkán hotá yián hoitó saiyum de, onora ziyán Mondhúr hotá dóriyoré hoiyó, Mondhúr hotá fura Ruáingga koumoré Mog bagiye zulúm gorédde, Mog bagiye dron hámla goríyoré Ruáinggaré kotole am gorí féladde, tuáñra hoçé gila ek ottór mazé? Koumoré basaibálla tuáñra buk kúli diyóre, sína muúntu diyóre dec azad goró hoódde noné? Dec azad goríbolla soór eén hoiyóre geilla háli speech diyódde noné? Zibá 5 taríkor 5 Agostor mazé zibá Mog bagiye Ruáinggar uore dron hámla gorí kotole am goijjé, é Ruáingga koumoré yá tui hoçé gili, yá ARSA hoçé gil, tui Abu Ammar Jununi, yá tui hoçé gili, tui eka fura koumor muúntu aiyóre, muúntu gaaré sína lagai diyóre fura koumká basai nofarós, bekkúnká Bangladec théli diyós. Añáre híyanor juab diyóre aác tui, híyanor juab diyóre aác. Keéngoríyoré fura koumoré Mondhúr mazé aziya tui ar uggúa gurufore elzam diyoré guruf ibár zoriya óiye dé, RSO zoriya, Rohingya Solidarity Organization or zoriya, fólana óiye, dosána óiye, híba enam, híba Bangladeci. Tui aziya Arkan decót háki ói, tui Arkanor mazé ebbe meçittú foida óiye dé manúic, tui keéngorí fura koumoré zulúm goijjé, tui zulúmottú yá tui hoçé gili? Yá tor ARSAr manúic hoçé gil? Yá tui Abu Ammar Jununi, yá hoçé gili? Arkan Armiye bumor hámla gorédde, dhoon hámla gorédde, tui hín yá hoçé gili? Yá uggúa koum basai no faros, tui keéngorí ar uggúa gurufore elzam diyoré tui gom kole hotá hobi? Tottú nize agottú gorí dahá foribó, nize gorí dahái baade toi tui ar uggúa gurufore elzam diyoré ar zonor hélaf tui hotá hoi faribi dé. Fura koume yián hoi fare, 2017 lóti tuc tac, tuc tac video upload goríyoré dase fura koumoré fol gorí félai dé. E fol aiyí bái, tui abar 2024 or mazé cúru goijjós. Mog bagir loi larái gorír, gáñthi kobza goijjí, Mog bagi marir, fólana marir, en hoi hoi video tulí tulí dase fura koum fol gorí félor. Añáre yián dahái de, e RSA, Rohingya Salvation Army, hon zagar mazé success or mazé foóñiccó, hon zagar mazé ekkán state, ekkán township, ekkán elaka kobza goríyoré boi táikko dé, añáre héndilla ekkán tuáñra space do, héndilla ekkán zaga dohó, héndilla ekkán froman dohó. Cúde tuc tac, tuc tac video tulíyoré fura koumoré fol gorí laf nái, fura koumoré dase fol banai laf nái. Koumoré yián dahá, aziya añára Arkanor zobinor mazé Mog bagiré mari, aziya añára eçé yián añárar kobzar tola asé, eçé yián mazé añárar bota uçédde, héndilla ekkán froman dahá fura koumoré, toi toré fura koume biccác zaibou dé. Ar ekkán hotá endilla hoiyós, ze hotágan niki Rohingya muzulum ókkol Mondhúttu aizar goddé hítarattún RSO ye dhahañti goijjé hoiyós, RSO ye mal sombotti, cúna cáñdi, thiañ foicá lutfat goijjé hoiyós. Yían misá hotá, tui yían keéngorí hoi faros? Tui yían sóge dikkós né? Yían zútha hotá, yían honóttor modé ói no fare. Zegín maincóttu dhahañti goijjé buli hoór, ín dóra háiye, ín ódore ARSA r manúic, ín ódore ARSAr hóram maincór dhaiyok, endilla Mog bagir dalal, endilla ARSAr háiddo ókkol Caina bordattún fargai de héndilla manúic gelle furu dóra háiye. Yían keéngorí tui ar uggúa gurufór uore elzam diyóre tui hotá hobi? Fura koumoré yían hoitó saiyum dé, ARSA, Rohingya Salvation Army, híbaye hondilla ham goijjé dé, hondilla bura hórkot ókkol goijjé dé, yían fura koume zane. Tui Ataulla sáfottún híyan koumor muúntun gom kólaile ham noóibo. Maincóre hondilla zulúm ókkol goijjós, maincóttu kidnap gorí thiañ loiyós, kemor mazé thiañ tulí thiañ loiyós, kemor mazé thiañ foicá tulí mani sañda goijjós, thiañ nodilé dhahañti gorí, mariyum hoi, dóriyum hoi, hattuc dhahái dhahái thiañ foicá maincóttu usúl goijjós. Yían fura koume honóttor mazé noforáibo. Ziín niki market ókkolóttu endilla Ruáingar códor ókkolóttu dóri dóri loizai loizai golar mazé súri di, ottú fiskol buá gorái lak lak kuthí kuthí thiañ mari loiyós. Tui keéngorí ar zonoré hóraf hobi, keéngorí ar zonoré maru hobi? Tui keéngorí hotá yían hobi tui? Yían honó hálotor mazé tui hotá yían hoi nofaribi. Nize sáf ói, nize gom ói, tarfor ar zonoré hoibólla cúzuk asé dé. Tui nize hoóñsara, tui nize sáf nái, tui ar zonoré keéngorí sáf hobi? Tui nize fañs ottó nuwás noforos, tui ek ottó nuwás noforos, tui ar zonoré nomásor dawot keéngorí dibi? Aññí aró ARSAr hotá yían hoitó saiyum, ziyán niki munafek, munafek hoi hoi hotá hoiyó. Munafek haré hoó dé, yían tui zanos né? Musolman hoilé guná óibo, iínoré musolman hoilé ki óibo, fólana óibo, ziyán niki córiyotor uldha uldha hotá hoiyós, hon hádisor mazé asé dé, hádis íba fura koumor muúntun cóu gorí di. Hon hádisor mazé musolman ókkolóre, ar uggúa musolman báiyoré, endilla íba Islamor dórmot nái, íbaré musolman hoilé guná óibo, yían hon kitabot faiyós? Alla baáze híyan tui fásala di nofaribi, tui ARSAr hotá honikka biccác notáibo. Tui Ataullaye nizoré nize nauzubillah hotá yían hoilé bála noóibo, tui nizoré nize nobi hoiyóre dawa goijjós dé, héndilla uggúa manúic tor hotá fura koume híyan hon hísafor gorí biccác zaibo? Honóttor mazé tui Ataullar faltu hotá, tui Ataullar propaganda hotá innín honó hálotor mazé fura koume biccác nozaibo. Aññí Fura koumoré hotá yián añára hoitó saiyum, onorá hoói faro, ARSA ye ze kotole am gín goijjé, héndilla kotole am Rohingya Solidarity Organization, RSO ye goijjé dé, héndilla ekkán fura koumottún aññí aros gorí dé, RSO ye, ARSA ye kotole am goijjé dé, héndilla uggúa manúic kotole goijjé dé, héndilla onorá forman do, onorá hoói faro, ARSA ye aziya Bormár mazé kotole am goitté, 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 2017 mazé Bangladec fargará di, héçe yó asé, 300-400 óre manúic mardar gorí félaiye. Héçe bútore aró zibá fura Rohingyar koumolla, fura Rohingyar hókolla ham goijjíl dé, fura Rohingya koumor ektivist zibá Mistar Mohibullah sáb asé, híbare kotole am gorí mari félaiye. Fura koumor muúnttún híyan forman óiye. Arekkán, zibá kemp 17 18 mazé ziyán mosjid asé, mosjid híyanoré haçiyóre asé, háñtzonor óre manúic mari félaiye. Yiáno fura koume zane. Tui keéngorí aññí gom, aññí fura koumor hókolla ham gorí dé, aññí fura koumor raitolla ham gorí dé, aññí endilla gorí dé, fólana gorí dé. Tui endilla hotá inni 2017 tui thuc thac, thuc thac, thuc thac gorí gorí endilla hotá iín hoódde bicí deri ór. Honókkan faida gorí faijjé nái, honókkan fura koumor faida hásil goríyoré, honókkan fura koumoré cóu gorí faijjé nái, cúdu gal salu gorí gorí, fura koumoré dhong di, fura koumoré dhong di, dhong di, fura koumoré kotol gorí gorí, iín goijjé dé, honókkan bálai goijjé dé, héndilla ekkán tui koumoré dahái no faros, tui keéngorí ar uggúa gurúforé elzam diyoré, tui keéngorí hóraf óbi? Torgín tui cúndor gorí tui hoçé asós? Aññí yián hoitó saiyum, tui ziyán niki córiyotor uldha hotá hoiyós, ziyán niki córiyotor uldha hotá yían, córiyotor hétaf hotá yíanor mazé tui Ataullar imanor komzur asé dé yían aññí buzír. Aññí tor fáisala no diyum dé, tor iman giyói kafer, yían honó hálotor mazé añár mukottún hotá yían ki honó uttúr mazé aññí hoitó no saiyum. Kiyólla híyan Allaye disaid goríbo dé. Tui kintu ar uggúa maincóre tui kafer keéngorí hobi? Tui ar uggúa maincóre, ar uggúa mozolum koumoré kafer keéngorí hobi? Aññí aró hoitó saiyum, tui Ataullah sáfe aró hoiyé dé ki, furan rejistarottún ziyán mazé Kiristan zonom óiye, héntun dase tará uçí uçí koumor hók tuwar, koumolla ham gorór én hoiyóre dase, thiañ hamar én hoiyóre ziyán elzam diyós. Tui Arkan decór háthi hoódde no né? Tui Arkan decór mazé zormo óidde no né? Tui ki goijjós? Tui koumolla, koumoré dóinco baade tui gom hoódde no né fura koumor muúntun? Tui bála hoódde no né? Fura koumolla ham gorór hoódde no né? Tui sóiyi musolman hoódde no né? Tui ki goijjós? Arkanor mazé tui ki gorí dahái faijjós tui koumoré? Tui thuc thac baade, thuc thac baade, koumoré kotole am baade, ar bálaigán goijjós hoódde hotá yían dahá. Koumoré bidiyo dahái fol no banac. Héndilla bidiyo innin fottí zonottú asé, héndilla bidiyo fura koumottú asé. Tui inne thuc thac gorí dahái daháiyóre dase fura koumoré fol no goríc. Tor bura espes yían, yían honó ottót koume mani no loibó. 2017 mazé bois mesej loi WhatsAppor kuna sibi fura Arkanoré kobza gorí félaiyós, fura Arkanor mazé parliament bañdí félaiyós tui. E Ataullar hotá 2024 mazé fura koume íba hon hísafor hotá biccác zaibó dé, honó ottór mazé fura koume tor bura espes innin mani no loibó dé, híyan aññí acá gorí. Aró hoóde ki, añárar loi tará ettefakot no aiyér, tará ettefakor mazé tará dase eén gorí félana gorér, ettefak hondilla gorí bointo, hondilla gorí bointo, kemfot saileyó kotole am, Bormát saileyó kotole am, zikká za ikká koum loiyóre lagi dóros, zikká za ikká koum loiyóre, zikká za ikká koumor fisali lagi dóros. Hon hísafor tui ARSA loi sóluk boniyóre ham goittó? Ehónor thaimor mazé sóluk boni ham gorá foredde héçe, tui ze elzamgán diyós, híyan honó hálotor mazé luwa zade elzam noó. Tui keéngorí, tui nize sáf kuwalaiyóre ar zonoré keéngoríyoré elzam dibi? Torgín tui nize sáf kuwalaiyóre ar zonoré elzam dite asan óito de. Torgín tui féñza, torgín tui sáf nái, torgín tui fura koumoré uggúa doiyus, doiyus morhá, doiyus sáro hoóde yían tui hoi faros né? Doiyus óile tui, tui Ataullah sáf óile uggúa fura koumor mozolumor doiyus, doiyus sáro hoóde yían hoi faros né? Doiyus hoóde toré. Toi arekkán hotá asé, Suror gola bicí dhoóñr, suror gola bicí bodda. Honó hálotor mazé kuñror gá guániye fár lari nofaré. Tor kuñror gá guáni ibáye honó hálotor mazé fár lari nofaríbi. Incáalla, Allah asé. Allah baade honíkiye fár hoóde íba lari nofaríbo. Aññí fura Ruáingga koumoré hotá yián hoitó saiyum. ARSA ye ziyán bura espec diyé, yián honó hálotor mazé koume mani noloibó de híyan. Aññí fura Ruáingga koumoré yián hoitó saiyum. Ze ARSA re néki kessú kessú koume sapót gorér, kessú kessú koume thiañ foicár uore modot gorér. Aññí fura Ruáingga koumoré yián hoitó saiyum, Rohingya Salvation Army, ARSA fáram maincór dhái ibáre, añárar Ruáinggar kessú murubbi ókkole, dec bidecí ókkole becá becí modot wagaira gorédde híndin zoldittú zoldi estop goríbolla bóli. Onorár ze modotgán néki, ze torika loiyóre modot gorá forér, ze torika loi ARSAttú ham gorá forér, é torikár uore modot híndin noforér. Onoráttu Allar hañsé juab diya foribó. Onorá modot haré goijjó de, hon zagat goijjó de, hálal ne behálal, yián Allaye saif goríbor thaimor mazé onorá añçí nofaribá. Onorá ARSAre modot nogoijjó. Onorá ARSAr terrorist group ibáre onorá modot nogoijjó. Aijja ARSA ibá zodi bála óito bóli, 2017ttú foijjonto, 2024 foijjonto Ruáingga koumor uore engorí zulum gorédde, ARSA hoóde híbaye ki gorí faijjé? ARSA hoóde híbaye ki gorí faijjé? Ruáingga koumoré ki basai faijjé de? ARSA ye keéngorí ar uggúa gurúfore hétak gorí hotá hoibó? Ar uggúa gurúfore elzam di keéngorí ARSA ye hotá hoibó? Yián honóttor mazé luwa zade hotá noó. Yián fura koume saf saf zane. ARSA ye de 2017ttú lóti Ruáingga koum ókkolore zulum goitté goitté, Ruáingga koum ókkolore misá hotá hoité hoité 2024 foijjonto aiyói, 7 bosór, 8 bosór ARSA Ruáingga háti hoódde noó né, ARSA Rohingya Salvation Ataullah Arkanor meçittú toiyar óiye de manir noó né, híbaye ki gorí faijjé de Arkanor zominor mazé, Arkanor zominor mazé buk fúçaiyóre, mani sinar lói giya gorí ki gorí faijjé de? ARSA ye aró hotá hoiyé de ki, ARSA ye hoiyé de ki, añára Bormar militerire saf gorí félaiyí, ehón añára Mogór lói gorí de lorai. Bormar militerire tuáñra ká saf goittá? Tuáñra ze sular mazé Mog bagiye Bormar militerir lói lorai soler, hé sular mazé tuáñra hoçé accíla? Tuáñra ete Arkanot accíla? Tuáñra ká Bormar sorkarottún ekkán foijjonto gáñthi kobza gorí nofaró? Mog bagiye keéngorí goijjé kobza? Tuáñra ká gorí nofaró? Tuáñra sóiyi Ruáingga háti hoódde noó né, tuáñra Arkanor zominor mazé 7 bosór foijjonto, 8 bosór foijjonto ham gorór hoódde noó né? Toi Mog bagiye keéngorí dec kobza gorí farer, Mog bagiye keéngorí Mondu Busidong kobza gorí faijjé? Tui asós de noó né re, tui Ataullah sáb, Ruáinggar háti ere asós de noó né? Keéngorí kobza gorí faijjé? Híyanor juab diyóre aic. Arekkán hotá Ataullah sábe gelle háliya hoiló de héçe, hotá yían onoráre aññí ar mattá hoiyí fálla, ziyán néki furan rejistarottú fálana zonom óiye, mani Kiristan ottú fálana óiye, ekkán ziyán espec diyé, espec híyan ombát aññí ARSAre hoitó saidde, Arkanor zominor mazé honnán zormo óiye, honnán zorma noó, yían fura koume hákikot zane. Tui Arkanor zominor mazé aziya zormo. Tui de asé Pakistani zormo ar Saudi Arabor mazé lekáfora goijjós de uggúa manúic, aijja Arkanor háti kolai Arkanor zominor mazé zormo óiye hoiyóre tui ze buk fúçaiyóre hotá hoór, hotá iín koume honó hálotor mazé biccác no zaibó, ar bokwas boni zor goittí. Cún cún bokwas tor kintui, tor hotá loi tui bokwas boni zor goittí. Toi aññí céce hotá yían aró hoitó saiyum de, ze ektór mazé zibá bodda boro midiya Jomuna TV asé, híbaye kuwescen goijjé de, kuwescen inor juab foijjonto tui di no faros. Tui hon hísafor ARSAr komandar, hon hísafor komandar in cif? Toré in cif íba banai dibo hon? Aññí yíanor juab ó sai. Cúndor gorí midiyar loi hotá hoi no zanos, cúndor gorí koum loi hotá hoi no zanos. Hotá faldi zagói, kene ikká zagói, kene uikká zagói, kene uikká zagói. 2017or nathok íba céc goríyoré abar noya gorí nathok tuilté soódde, íba bondo gor. 2017ot, tui ARSAr 2017or nathok fúrai baade, céc gorí baade, 2024or nathok cúru goijjós, 2024or mazé nathok cúru goijjós. E nathok íba bondo gor, nathok íba bondo gor, nathok íba bondo gor. Nathok íba bondo gor, zoldi zoldi bura espec, koumor hétab gora ókkol, koumor propaganda ókkol, iín zoldi zoldi iín estop gor. Koumoré koume hétab gorí hotá hon, hon córiyotor mazé asé, hon giyan mazé asé? Uggwá musolman bái ar uggwá musolman báiyore, musolman bái ar musolmanor zonom ói, musolmanor zonom hoódde no né, musolmanor zonom óiyore ar uggwá musolmanore tui keéngori Kiristan dhakibi? Yiánor juab tottún duniyar mazé di no failleyó Allar hañsé hámaka juab diya foribó. Aññí bicí hotá hoitó nosaiyúm. Aññí ARSAr babute lamba hotá hoibólla aññí nosair. ARSA hondila de, ARSAye keén keén goijjé hoódde, ARSAye hondila goijjé hoódde, iín fura koume uggwá dhúlenor fúaye foijjonto hotá zane. Aññí hotá céc gorí dibólla aññí sair. Añár hotá céc gorí dir. Aññí hotá céc goríbar age aññí ARSAr hotá yián hoiyúm de, tui Arkanor zobinot táki, tui Arkanor hókdar bonaiya óile, tui Arkanor koumor hókor rairolla ham goré ói tákile, 8 bosór foijjonto, 9 bosór foijjonto, 12 bosór foijjonto Arkanor mazé ekkán ek tukura zobinor bútore tui kobzayar tole rakí, tor hókumotor tole rakíyore rakí faijjós de, héen asé né? Honó halotor mazé héndilla nam nicán foijjonto nái. Keéngori tui ar uggwá gurúfore elzam diyóre torgín tui uggwá baádur kolai hotá hobi? Iín tor 2017-or nathok céc, 2024-or nathok iín zoldi zoldi stop gor, zoldi zoldi stop gor. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.